G20 ni panda phai manjak phaine bagai hani kas kuno rumani invitation of President of India swiya karwi swimani President of Bharat'swi invitation no tuye swngmwng kasai tongkha cha salo G20 ni panda chengsa jakmani swkang no teibo bwsakng thangwi tongkha Bharat hakotor ni joto samwng rok Mantri bokrok Narendra Modi jefro rashtra ajamani phasing kok samani jorao joto no nugui mankha Mantri bokrok ni bwsakng ni nameplate aro rogo swijak tongo Bharat Pia bahayuni monchoroko Bharat no India hwnino sajago aro rogo thangwi G20 ni pandawo phaijak hakotor ni bwskango thangwi Bharat ni mwng saklai jakha mwng swlaimani abo rok tabuk soida wngnai G20 ni pandawo mantri bokrok ni bwskango swijak Bharat ni nameplate nugui abo rokno wansugui tongkha Lok Sabha ni अधिवेशनो आ mwng swlaijakna bagwino ringjakha G20 ni pandani bookleto bo Bharat ni mwng rok swijak tongo aro rogo swijak tongo Bharat the mother of democracy asani pandawo kok narakna fru mantri bokrok wasafano India ni mwng rok sayako Bharat ni mwng rok no samani nukjakha abo rokno tuye kebong mwng klaikha kebong ni bodol India alliance khlainai rok khorangti shakha mantri bokrok Modi Bharat ni laibomano dera mwng rogo khiklai tongkha te khakje phasingke BJP bodolni kok silcha mwng kebengnai bodolni alliance rok সংবিধানো kebengai kok salai tongkha BJP adongni salai mwng dakti khe mwng slainani nangnai tangai hinke Bharat ni mwng rogo kaisa borom tongo Bureau report kok khora